Your time is coming. Ga khagala nyala. Ska fela pelo. E gaufinyana. O tlo ikutlwela botlhoko. Let me tell you nyala la ke go bolelle ga ke go akele. Yellow melo e apara ko tronko. Orange o e apara ke ria. Orange o e apara. Like it or not o e apara. Chelete ya rona e o e tshileng ke ya rona chelete ga se ya gago. Mafatshe a rekilwe ke bakgatla. Re ntsha dikgomo di 2 pounds 10 di 3 pounds 10 gore kwa mafatshe. Wena o bona gore mafatshe a rona mangwe a tšhentšhela mo leineng la gago. O reetsa gore di matla. Wena le ditsala tsa gago le obela tšhelete ya rona. O tsaya tšhelete ya rona o e obela ko ANC. A ke dumedise bakgatla ka kakaretso kwa Mmamitwa le kwa Motshodi. Kana re batho ba le bangwe rona batho ba Mmamitwa le ba Motshodi. Ga gona sa gore motho wa passport le motho wa eng. Trata e ke yona ile nya re kgaoganya ka 1912 if I'm not mistaken. But yaanong batho ba tlhamakinane. A ke le boleleng bakgatla. Ke sentse ke ipoeletsa ga ke ise kutlo go thentate bogopa ke khosi. Ne le tshere kwa malama khote. Yaanong so se se tshwenyang se se re tshwentse. Ke bona ba ba ipitsang dikgosi go thile wa dingwa baki. Ge a senya ka tshenyo corruption e leng teng ya e senyang o ganela mo stilo mme nna so se ke sitseng kganelo ya gago wa itse re go ntse magala ka marago ga a sutafale o tsena mo mollong yaanong go na le report forensic report re na le CRTV e le mo Jalafo e ntshitse reporto e file mokgosi le bole copter report le NPA e tshwere report eo ya ba gore the arrest is imminent ya Kagiso Pilane ka re e tsere tšhelete ya e fa Kagiso Pilane Kagiso Pilane a lokela mo pateng o ruga tšhelete ya rona no bona re ke moshimanyana o monyane wa nka ba a bereka o tsere sekolo eno a ba bona gore rona ke rona tshwanetseng yana re furele mpa e ya gagwe yaano ra makala wena bole wena le mokgosi gore ge le na le reporto eo mme lona le sa tshikinye gore NPA ka gore le go na le imminent report dio tse tle di feletse ga go sa shota sepe sa gore Kagiso a tshwara until now Kagiso ga e tshwara ga isa tshwara potso ya ka ke gore le emetseng se le se emetseng le sinetse ke eng me karabo ya me ke gore tshwanetse e be le kreile pipa molomo kgetsana tšhelete e tsamaile gona fu mara ga lo fella gope le se ga lo ya gope gone beanong wena mo president dilo tse tsa mokgatleng wa di bona tse di diragala ebile o itse sentle gore go diragala mo mokgatleng no di dimetse fela gone beanong o ntshitse le go tswana maabane o tsenya le go dule le tona go de montage gore le tshameka ka rona o ntsha mathata o tsenya mathata a mangwe mo e leng gore go de montage ga re matli o paletse go dira tiro ya gago mara wena o bona a dirile tiro ya gago mme se e leng sona se e leng gore o mma mo mapodiseng mo ke gore a tletla le sireletse le ene wa tlo tla mo morago wa gago o nna laolwa ke ene Mantashe morare re bereka beana re fa re dirana morano se ka ira ya ka baka la go sireletsa lona magodu a o tlhamo ANC re le tlhadile le lebale mo kgatleng le lebale watch this space next year ka di elections tsa masipala ke gona le tlo re itse ka 2009 ka be re teng le re lapisitse ANC ka mokgwa wa lona wena boyena ka utlwane le ke le bole sumfo samfande go bua ditsi ya ba ditsa wa re tlhodia fela re bogola fela mafoko a wa buisiwa ke bogodu bo bole mo tlhaloganyong ya gago ka re bogodu bo kgone go taga motho bogodu
o le mogale mo trongo le godu le gore o na sa buipile yaanong o itlhokomele mafoko a gago ka gore lona ga lena morafe le lalla maso kona le yang kona gore lo akela morafe kona le gona ga se maso a otle ka gore ba bangwe ba itse kgosikgolo ya bona gore ke mang le kgosi ya bona gore ke mang ba ka se dumele mantlwane ya ba bangwe mo masong a bona ba dumelang gore le nne le tla kona le bo mmamarewa le tlo bolelela batho maaka le wena mmamarewa ga iseng ke be re nne le kgosi ya mosadi re tlhang kwa Hammanskraal re ise re be re bone ebile ke la mathomo mo history ya Bakgatla re utlwa go te go na le kgosana mosadi gore ke botlhodi go batla bogosana ya go boela kwa Tlhakong o tlhaga le tsewa ke dikgalosi lona batho ba le tlhaganko ge le tsena fa le tlo re bolelela gore rona re ire le ene go tengwa a re o itse bogosana ba Sanfante gore bo tsamaya bjang ga bo itse ebile ga itse sepele ka morafe le ka Sanfante a didimale ga se kgosi ene nyala lo a didimale ga se kgosi next sa go tšhelete ya rona ya yobelang ka dimpa sa go ke tlisa robela ga gona sepe sa se dirileng o bela tšhelete ya rona le ANC le ditsala tsa gagwe your time is coming ga e kgakala nyalana ska fela pelo e gaufinyana o tlo ikutlwela botlhoko let me tell you nyalala ke go bolelele ga ke go akere yellow melo e apara ko tronku orange o e apara kiria orange o e apara like it or not o e apara tšhelete ya rona e o e tšheleng ke ya rona tšhelete ga se ya gago mafatshe ao a rekilwe ke Bakgatla re ntsha dikgomo di 2 pounds 10 di 3 pounds 10 go rekwa mafatshe wena o bona gore mafatshe a rona mangwe a tšhentšhela mo leineng la gago o reetsa gore di maatla wena le ditsala tsa gago le obela tšhelete ya rona o tsaya tšhelete ya rona o e obela ko ANC wena o bua mo clipping gore re tlogela go bua ka ANC wena moatshe ke go utlwile lentswe la gago sentle o tlogele go hona rona gore se ke ra bua ka concern re leng concern dilo tse re leng concern ka tsona mo Bakgatleng gore be wena o lebeletse wa re ba go kubile ko ANC eng ka baka la gore o lebeletse mpa ya go gore o obele o na o nnosi ga wa lebella ditlhokego tsa sekgatla tsa bana ba sekgatla le batho ba sekgatla ba bo bolwang ke tla wena o llela gore o senyeditswe ka baka la clip tse re di etsang mo wena nke be yanong o obela ko ANC eo ga e batle rona ga se ya rona ke ya gago it's not our case and o tlogela gore o wena wa re khalemela gore se ke ra tlo bua se rona re se re tshwenyang ka lefatshe la rona la Kgatleng stop it e fela fu puso re kopa gore o itse gore ka 2026 ke mene tekele mfarasai le bebele le yona ya bolele rona re jwale ya ka ba Israel ba gateretso ke ba egepedi but the time he come the end time etla ya gore le rona re tlo ba jwale ya ka bana ba Israel nna ke le Stephen Skulwane mo Sanfanteng ke dumedisa morafe wa Bakgatla ka kakaretso Bakgatla nna ke tlo bua ka di mine tsa di illegal mining tse di le mo lefatsheng la rona Bakgatla tse di se mo molaong mme ntse re ne le minister o go thweng ke Kwenda Mandaji wa bereka mo pusong go dira bofroto mo lefatsheng la rona Bakgatla mo lefatsheng la rona bo sama-sama ke ba bantsi mo mare puso ntse e le teng Kwenda Mandaji
o ntsa le teng ba khatla wena Mandashi mo a leng teng ga gona sepe se se lokelang ba khatla le setšhaba ka karetso sa evela kwenda Mandashi ena o lokisetsa ANC o lokisetsa le mpa fela ga ile setšhaba ana sepele so ntho e nkusang botlhoko ke gopola ko mine wa Thabazimbi wa Isco esembizwa Isco ya nna fetoga mabitso ya tlo nna Gumba mine ola go berekile for 42 years gane le sembe Isco o no berga sentle ile a tlo fetoga lebitso nna Gumba mine mo bilo a dira bo froto bo ile ka 2011 ke management ore rona re le ba bereki ra dumela sa ga ore re kwa di share mo company re di kwa di re le jo hore e tla re ka 2015 ke ba re MEP ka 2015 mine ha o tswalwa ya bele re lobile di share tsa rona mara kwenda Mandashi ntsa le teng re le mo mokgatlong wa NUM ga senge ba re buelele go fitlhela ka jeng ebile ba bangwe ba rona ba sule ditšhelete tsa bona kwenda Mandashi ke na tseba ka re mine ha o tswalwa tshwantsho a tse certificate mo mining a se se ko ofising ya mara re tlhokile moeledi ntse re na le yaanong ba gaetso rona re le bakgatla a re emeng ka maoto a re tlhalefeng puso ya rona ga e re tseye yaka re le batho puso ya rona e itšeela mo lefatsheng la rona di sa gore di-mineral tsa lefatsheng la rona state gore di berekele bana ba rona di berekele batho ba ka kontle yaanong puso re kopa gore o itse gore ka 2026 ke mene tekeleng Farasai le bebele le yona e a bolela rona re jwale yaka ba Iseraele ba gateletswa ke ba egepedi but the time he come the end time e tla ya gore le rona re tlo ba jwale yaka bana ba Iseraele ke lebogile ke a le dumedisa bakgatla botlhe ba kwa Motshudi le ba Mmamitlwa yo a buang fano ke Mmabatho Motshabi mo Mogwasa e bitswang ka Sanfantene gana yaanong bakgatla ke lefa ke mme wa mokgatla mme pelo tsa rona bakgatla di botlhoko ka kgosikgolo ya rona ka mokgoi e tshwerweng ka teng e nyatsiwang ka teng ke puso e ya ANC bakgatla ke barata ke ra ANC ke lona ANC go fedile ka lona bakgatla rona re le bakgatla re itse kgosi ya rona le kgosikgolo ya rona ga gona ope yo a ka re bolelelang gore kgosi ke mang kgosikgolo ke mang re ba itse sentle ke barata ke ra ANC ke lona ANC dipelo tsa bo Winnie Mandela ko ba robetseng teng di botlhoko ka tlhakatlhakano e le yeditse le ka di-Women's League le gana anong ga le sa itse le presidente ya Women's League gore ke ba ene ke rata gore go le raya ke bogosi bo ba kgosikgolo ya rona ya bakgatla kgafela re tlo bo sireletsa re tlo lwa go fitlhella
e be go siama le ithibile ditsebe le matlho mara la bona fela go tlo siama mo kgatleng re gaufi ga re sa tlhola re le kgakala ka go rialo bakgatla ke re re emeng ka maoto re lweleng bogosi ba rona bogosi ga botjele ene lona ANC le itse gore rona bakgatla gago le se la tlhola le solofela sepe mo go rona bakgatla gape se sengwe wena Gwete Mantaji ikile a re utlwile mo Sanfanteni mo o le ko ground-ong re go fa molaetsa wa go sekolo ko president wa re wena le wena o khosi o ganne o arrogant wena Mantaji o makgakga le o mongwe wa rona wa bakgatla o kile go kwalla ka tshenyo e leng teng mo kgatleng mo ga senke o etse sepe ka dikgantse yaanong o nagana gore re solofele eng mo go wena ga re solofele sepe mo go wena ka gore ga ona mekgwa ga re go batle Mantaji le government ya ha ANC ke rialo bakgatla ke dumedisa makgatla ka kakaretso nna ke motsomane go Sanfanteni ebile ke dumedisa kgosikgolo yaka ke kgosi kgapela-kgapela wa bobedi bagolo kgosikgolo kgapela-kgapela wa bobedi this woman figure 2 is a title right ga gona motho ka ena o rata gore botsa story la yone ke re bona bakgatla re itse bakgatla ba kgapela-kgapela yaanong bothata ke ba bagolo bakgatla ba kgapela-kgapela ANC e re tsene ka bogare e re senyeditse na lenyalano mme ga ise re bone ga re itse re robana leng yaanong le ke re we must start the campaigning this ANC now otherwise we will never come right in the South Africa ya rona o buile Mkhwana Zisulu o tsentse le yone judiciary e west e pomo go asepa ya rona a re itse gore ge presidente re kgona mo kwalla le di-petition re kore le di-video le di-YouTube di bua le kgosikgolo a bua go dingwe le nngwe a mo ignora o ithara o pelela bokae mme a moni o esi ya ka mokgatla a fetse o bua ka retla tlo le bontsha gore le rona bakgatla ba kgapela ke leboga ge re utlwile bafoko ya ka bagaetso nte se ke ka ya lololo kgosana ka maname ke yo o tlatlantlaletsa ke go phala nna ke seifa le nako bagolo ke a leboga dumelang bakgatla ikobile go pele ga go kgosikgolo ke buiswa yana bakgatla ke le dumedisa ka ntlha ya tshenyo e ya bakilweng ke ANC wena mo president Cyril Ramaphosa ntate Mkhwanazi go butse matlho ka tshenyo ya maponisa yaanong ga o utlwa selelo sa rona tla ya mo mogwaseng o tlo iponela ka matlho yaanong ga ke itse nna gore ka gore ke tsilwa ke re Kwata Mantashe ko dimaineng gona no go mmeile ko pusong ko seponising mo shiftile yana a gona ro bona selo yaanong ke kopa yalo bakgatla lona youth especially ga ne re a thekiwa fo kgotleng ya Sanfanteni ne re lebeletse ditshenyegelo tsa rona mo kgatleng mo yaanong magodu a ba bona gore a reke lona le tlo re keteka kwa gore ba tle ba kgone go ja gona anong kgotla rona kele e kgotlelegile ka masenke a batho ba e leng gore ba ile makgweng yaanong ke kopa gore le buleng le thanyeng bakgatla lona bašwa ka mo kgatleng ya ntate Kgapela e senyanyalana go sekgolo
o na le kgosana e botlhale mo Sandponteng e re bogolotseng ditshenyegelo tsa rona mo so tla ya ntle re kgone go le thusa le kry-a mebereko le o tlogela gore bontsimante bo hirwa ka diphapo di-letter tsa lona mo kgatlheng ka rialo ka re thanya bogale